Howwidi un schönes Satz zu Minecraft. Wie ma seht, ich steh hier unten un ma seht do schun do en Pistons Place un e paar Beobachter, Dispenser, was labern ich eigentlich? Un e paar Beobachter. Ich hab natürlich aa schun für diese Ebene das vorbereitet. Un ich kann frohe Kunde verkünden. Frohe Kunde verkünden? Nee, ich bin do nimmer ganz sauber. Das is die letzte Ebene, was ma vorerst bauen. Es sollte normalerweis 90 jetzt pro Ecke sei, dass jeder Ding 90 einzelne Bambuspflanzen zur Verfügung hat. Ich weiß net, ob's reicht, aber ich geh jetzt mal davon aus. Ich hab jetzt kein Stor mehr dabei. Doch, jetzt hab ich schun gemeint. Ich tausch das dann net jetzt überall aus. Ich hab bloß gesehen, do is e Loch irgendwo gewesen. Do. Genau. Das gehört noch her. Decken kennen natürlich sauber hiebaut. Un dann braucht ma jetzt halt natürlich Trichter. Trichter un Holz tät ich aa schun mal herbauen, gell? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Okay. Do, do. Un dann kenne ma, tät ich mal sagen, so Redstone, tu ich dann, also ich hab jetzt Redstone einmal zwischen der Folge e bissel traded. Ja, mei, das macht halt wie viel aus, keine Ahnung. Paar Dinger. So viel is jetzt aa net, oder? Ich hab do gemerkt, ich hab Trichter natürlich eins zu weit oben gebaut. Wahrscheinlich is euch vorher schun aufgefallen, aber mir halt jetzt erst. Dann hab ich die alle an owwe gesetzt, Glowstone an owwe gesetzt, bliblablub. Ihr wisst ja, wie's is. Un dann geht das so wieder dahin. Un wir schauen, das hammer, das hammer, das. Das is dann, dass ma do hieplacen kennen. Genau. Do gehört dann nur der Rest gemacht, genau. Do gehört Redstone placed un Mud. Ja, genau. Mud, jetzt weiß ich wieder, was ich vorher noch vorbereiten wollt. Egal, dann nemme ma das miteinanner. Weiß net, mache ma uns Mud selber oder fahre ma in die Mangroven? Macht ma einfach selber schnell. Weiß net, obwohl, oh, mir hammer so viel Scheiß dabei. Müsse ma mal kurz unser Inventar ausladen. Müsse ma mal kurz unser Inventar ausladen. Also ab nach unten. Bissel sortieren, bissel eiramme. Was hammer denn so dabei? Granit hammer dabei. Granit gehört do eina. Granit, Granit, do is irgendwo Diorite. Dann hammer sogar noch Kies dabei. So. Andesit. Do hammer alles Mögliche herin. Basalt, den mache ma do eina. Do die das mit eina. Ach, das is das Lidl, das hab ich schun gemeint, do kommt irgendwas komisch. Weiß grad gar net, ob mir do drei Stacks Ding aus, dann kenne ma do mal schnell Brot mache. Brot braucht ma allweil. So. Dafür brauch ich den, glaub ich, sogar, wenn ich jetzt mal überleg. Ich hab das, das hammer, die Pistons hammer. Ja genau, Erden hammer braucht. 80 gelangt, glaub ich. Weiß bloß, wo ma unsere Flaschen hier haben. Also wenn ich jetzt schun so lang brauch, dass ich das find, dann bin ich schneller, wenn ma Ganz kurz in die Mangroven fahren. Das is um einiges entspannter für uns. Vor allem für mich. Aa wenn ich net glaab, dass es ultra weit weg gewesen war, aber dann geht's auf. Mir sehen uns kurz in die Mangroven wieder, also bis gleich. So, und da hammer schon in die Mangroven mehr oder weniger. Is eh schon wieder fast Nacht. Ich weiß net, mir sollten mal vielleicht zu die Mangroven direkt en Weg eimachen, ne? Aber wart mal, ah, wart mal, da rum, da könnt ma direkt her. Wieso hab ich das da vorne schon so gemacht? Das versteh ich net. Also prinzipiell könnte man auch, man könnte natürlich mit dem Boot auch da direkt reinfahren ins Ding, in das Sumpfmoorgebiet. Aber ich find das immer so einfach. Ich find's auch toll, wie jetzt auch grad wieder natürlich es Regnet so anfangt, dass man dann wieder nichts mehr sieht von den Mangroven und so. Hallo. Weiß nimmer so genau, wo das war letztes Mal. Kannten Sie mir da weiterhelfen? Ja, dann bauen wir einfach da ab. Ja. Wie viel braucht man ungefähr? Ich weiß nicht, 80? Was tue ich denn da wieder? Tick, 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 di, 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 di. So. Bim, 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 bim. So, da. Ja, also so schön das da schon sein kann, aber es ist so nervig, wenn's einmal regnet in Minecraft, dass du nichts mehr siehst. Also wirklich. Man kann da übertreiben mit dem Wetter, ne? Ich war schon manchmal am Überlegen, ob ich den Weather Cycle ausschalte. Weil's einfach so nervig ist, wenn du irgendwas machen möchtest, dann fangt's wieder zum Schiffen an da drin. Das ist aber nicht mehr Boot in die Luft gesprengt, oder? Nein, das ist da vorn. Okay. Das hab ich schon gedacht. Mein Boot ist weg. So, oder? Und das Positive, dass Mangroven immer so groß sind, dass du einfach unendlich gefühlt an Schlamm hast. Also, sollte normal nie ausgehen. Da brauchst du schon echt viel dann. Aber ich find's ja fast, ich muss schon fast sagen, es schaut schon fast nur geiler aus, wenn das dann so nur noch so Wurzeln ist und nimmer so viel Schlamm da ist. Das find ich fast nur geiler. Muss ich leider wirklich sagen. Drei Stacks oder wie? Tatsach. Okay. Wo ist jetzt der weiter gelangen? Müssen wir nochmal schnell zurück. Dann schau ich nochmal kurz, was wir nur so brauchen. Vielleicht hol ich nochmal Redstone schnell. Dann müsst's euch das nicht geben. Dann sehen wir uns wieder in der Ebene unten. Ja, also bis gleich. So, Obacht, net erschrecke, ich hab einfach bloß en annern Shader drin, weil ich was ausprobieren wollt. Is jetzt wieder momentan jetzt mal der Zeus, also Zeus Renewed Shader. Weil ich möcht jetzt mal wissen, wie das da unten jetzt ausschaut. Ich weiß grad gar nimmer, ob der anner Raytracing Shader war oder net. Aber is ja wurscht. Ich möcht einfach bloß jetzt mal wieder sehen, wie das ausschaut. Ich glaub, dass ich den annern aus irgendeinem Grund drin gehabt hab, aber ich weiß nimmer, warum genau. Vielleicht, weil der so en leichten Graufilter hat. Ich glaub, das war's Problem, gell? Kann sei, gell? Dann change ma jetzt nochmal, dann sehen ma's nämlich gleich. Optionen, Grafik, Shader. Den man. Ja, weil der so en Grauding drüber hat. Ja, bleiben ma doch wieder beim Sildur. Wie man sieht, ich hab wieder drei Stacks Redstone, heißt, mir können richtig anfangen jetzt. Mir haben Schlamm, heißt, mir können endlich die ganzen Ebenen da fertig machen. Bam. So, also. Dann tun ma mal e paar Ebenen Schlamm platzieren. Bam. Bam. Okay, das hier. So. Ebene Nummer 1 haben ma alle Schlammdinger dort. So, da. Da. Bam, bam, bam. Ja, da haben ma schon wieder so weit. So. Da haben ma. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. So. Jetzt haben ma nur e Ebene. Ne, genau. Die Frage is jetzt bloß, da macht's noch net so ganz Sinn. Da müsst ich jetzt erst Kisten bauen. Muss ich jetzt erst Kisten bauen, dass ich einmal diese Kisten da so Ding bau, dass die da umgängen. Einfach nur aus dem Grund, dass ma da richtig schön herkommen. Und dann einfach sagen können, so, jo, macht ma so. Ja, alles, was ma, also das Eck können ma halt net placen von unten. Aber wie man sagt, so grade Dinge, die können ma auch von unten hin placen. Ja, dann können ma nämlich ans Schlamm wegrammen. Und dann haben ma das Geschiss da gleich mal gar nimmer. Oh nee, jetzt reicht mir das net weit. Ach, wegen einem einzigen. Wegen einem einzigen hat's mir net gelangt. Oh. Das war grad die falsche Spitzhacke. Was dauert das auch so lang, hab ich mich jetzt grad gewundert. Das is die falsche Spitzhacke. So, da, da. Okay. Dann haben ma da en Schlamm auf. So. Die Ebene, die Ebene. Diese Ebene. Diese Ebene. Die is ja schon fertig. Okay, also mir haben Matt, mir haben das. Dann braucht ma Bambus. Dann müssen ma kurz ins Haus rein. Und aus dem Keller Bambus holen. Genau. Ich glaub mir nicht, dass da so viel Bambus drin is. Nee, natürlich nicht. Dass das funktionieren wird. Die anderen hab ich ja, glaub ich, noch, die hab ich ja noch nicht angeschlossen. Da braucht ma natürlich auch noch Hopper Ducts, fällt mir grad auf. Die haben ma aber auch schon normal irgendwo rumliegen. Ich glaub, wir haben jetzt so zwei Stacks oder so gemacht gehabt. Und ich war mir eigentlich, oh, da haben noch Smaragde wohl. War mir eigentlich sicher, dass wir die aufgehoben haben. Hey, da haben wir doch nicht bloß so wenig noch. 24. Da auch kein mehr. Okay. Das is natürlich nicht so gut. Mal überlegen, die muss ich von da aus anschließen. Okay. Dann gehen wir schnell da oben pennen. Ich find's so witzig. Also, vorher hab ich durchschauen können, gell? Ah, das is ja wieder jetzt der Ding, weißt schon. My fellow. Mein fellow, danke. Dann gehen wir jetzt kurz da pennen. Dann, wenn wir da fertig haben, dann holen wir uns Holz von draußen da. So. Also so Diamantaxt mit Verzauberung, das rendiert sich einfach so stark, ey. Hab ich noch lauter Zombies auf einmal daherkommen. Die alle irgendwas von dir haben wollen. Gibt's halt da nix. So. Bam, bam, bam. So, da. Dann da. Also ich darf jetzt halt da jetzt mal nicht die ganzen Dinger einsammeln, weil, ganz ehrlich, das rentiert sich einfach grad nicht. Klar, es ist geil, wenn du einfach mal schnell ein paar Stacks Holz hast. Aber ich hab jetzt grad keinen Bock, wieder alles einzusammeln, immer zum Warten da. Und so schnell despawnen die jetzt auch nicht, weil das eh nicht gelogen ist. Hat man jetzt gesehen beim Ding letztens. Hey. Da. Fast zwei Stacks Holz jetzt dabei. Hast mir nur vier Stacks Planks pro Stack. Also. Come on. So. Mal nach oben. Und wieder da her. Ich schmeiß mal gleich weg. Hier brauchen wir Truhen. Eigentlich richtig viel. So. Dann gehn mer da her. Trichter. Die mache mer jetzt einfach mal. Die reichen zwar wahrscheinlich lang net, weil mer für jede Seite brauchen, heißt, müsse mer nochmal da mindestens Bam, bam. Ja, es reicht aa net. Also, mir kenne pro Stack 28 Truhen mache, wenn ich das recht. Acht Truhen mache, wenn ich das seh. Was, mir kenne jetzt mit acht Dinger einplanen. 33 müsst halt hierhauen. Dann gehn mer wieder nach drüben und schließen das Ganze an. Da mer jetzt aa Holz haben, kenne mer Hopper Ducts richtig bauen. Ui, das is, schau das mal an, wie tief das is. Das is so crazy einfach. Es is so tief, weil mer halt einfach noch nichts da gemacht haben. Da is noch net angeschlossen und da is schon drauf, aber aa noch net angeschlossen. Und da für ein Ding. Ja, genau. So. Zwei, drei, vier, fünf. Zwei, drei, vier, fünf. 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 Okay. So, jetzt haben mer das. Da müsse mer erst mal so weit auf, wie's geht. Ich glaub, dass drei Ebenen oder so waren. Das sehn mer jetzt gleich. Wo das letzte Mal angeschlossen worden is. Da is das letzte Mal angeschlossen worden. Dann gehn mer natürlich da her, dann mer das unterste, dann mer so weit unten anschließen, wie mer halt kennen. Dann gehn mer da außer. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. So, und das war jetzt a Eck. Noch net mal. Net mal annähernd von alle. Und mir haben noch nummer a Ebene dann drunter. Dem her. Bam, bam. Bam. Oh. Oh ja. Bis zur letzten haben mer kemma. Mir haben a Ecken angeschlossen, aber noch net funktionsfähig angeschlossen. Muss mal schauen. Okay. Mir brauchen jetzt auf alle Fälle Hopper Ducts. So. Ich kenn mich da net hin. Okay, dann schließen mer alle oben mal an. Eins weiter unten. Dass mer da hinkommen. Bam, bam, bam. Genau. Eins weiter oben. Und alle anschließen. Bam, bam. Bam. So. Bam. Die is angeschlossen, die is angeschlossen, die is angeschlossen. Wieder eins nach unten. Kennt's mir. Und wieder das gleiche Prozedere. Bam, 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 bam. Und man gleich wieder weiter verbinden kann. Da hin, da hin. Und nach unten. Da her, da her, da oben und da anni. Alle vier Ecken wieder gemacht. Heißt, es geht wieder eins nach unten. So, so. Un des is jetzt die letzte Ebene. Was, do müssen mer net nochmal eins nach unten. Bam. Bam. So, wieder alle vier angeschlossen. Also alle vier haben wir, teils, teils haben wir angeschlossen. Dann brauchen wir natürlich, da fehlt noch e ganze Ebene. Da die erstmal da so weit fertig machen. Stone haben wir, gell? Perfekt. Ah, mir wollten mal Bambus holen, des war's, ne? Bambus wollten mer holen. Natürlich jetzt schlecht. Okay. So, jetzt doof. Okay, dann machen wir jetzt erstmal diese Hauptdinger da. So, so und so. Des sin aa net mal die Hauptdinger, die Hauptdinger sin ja die vier Ecken. Is mir grad so aufgefallen. Da, dann da. So, Redstone. Da. Da, da. Da. Ah, is schon crazy, ne? Was man alles machen muss noch. So. Des müsst jetzt aber da herum gewesen sein. An Repeatern. Der geht außer, genau. Genau, des macht der so, des macht der so. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. So, dann können wir natürlich da noch auf. Haben wir noch Holz? Ja klar, haben wir noch Holz. So. So, dann kommt da natürlich noch Redstone her. Da hab ich schon wieder fast vergessen, dass der da noch hergehört. Is aa crazy. Da hab ich's noch gar net hingebaut, fällt mir grad auf. Aber is net so schlimm. Weil wir müssen ja eh erstmal des da alles abchecken. Die Ebene, die is noch net richtig aufgebaut. Fehlt der Bambus. Ah. So, erstmal Nasen gerissen. Kennst du des? Wenn an einer stechst Nasen, zwar so ein ganz komischer stechender Schmerz is, des, wo dich dann zum Niesen bringt, obwohl es einfach nur sticht und net irgendwie juckt oder so. Boah, ey, unangenehm. Mir tut's aa grad leid, dass ich so laut einerschnauf, aber des is so unangenehm einfach. So. Da, da. Da. Zwei, vier, fünf, ja genau. Da. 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 Da, da, da. Ich mein, ich hab da schon egesetzt gehat. Komisch. Hab ich eigentlich noch nicht gemacht. Crazy. So. Des, genau. Okay, da, da. Da, da, da. Da fehlt auf alle Fälle ein Repeater, seh ich grad. Oder? Na, da gehört keiner her. Mensch. Schon wieder kein Redstone mehr. Fehlt wieder der Redstone. Das find ich immer so ein bissel kritisch, weil du weißt dann einfach nicht, wie viel brauch ich jetzt und wo war ich jetzt genau und so. Aber da tät ich mal sagen, ich bau das da jetzt mal so weit mit dem Redstone fertig. Dann nehmen wir nächstes Mal den Bambus rein, bauen wir zu und dann haben wir da so Party, tät ich mal sagen. Deswegen, schön, dass ihr da wart, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da, wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habederii.